nuevo video por canal, esta vez de Minecraft, la serie otra vez. Si ven que soy un poquito medio cora, fue por eso. Un creeper ¡Mentira! explotó. Voy a buscar, Dios, esta nueva medida y no tengo comida. Literal. No me puedo ir Sí, y me deja dos mareado patatas. el portal. 2 patatas. Rica comida. Yo me empezaré a curar lentamente. Esto he hecho cosas para comer. No. ¿Puedo amarrar mi barco? Sí. Oye, barquito, es hora de salir a dar un paseíto. Vamos, ven. Ven, barquito querido. Espero que te muevas. Que camines, tío, que camines. Es que yo no sé para qué activas mod. Que No camines. los puedes utilizar. Pero no, si no lo puedes utilizar, men. Ahora sí, vamos a darte un paseillo. ¿Verdad que vi un creeper por ahí cerca? No quiero estar cerca del peligro, así que voy a ¿Dónde romper está? A mi ver, barco. firewall. Que te rompe. Maldita sea, Estoy en el tenemos un uno, ¿no? abogado detrás mío. Ah, no, estoy en el lobby 2. Ey, están peleando por mí. Gracias. No puedo utilizar 4 el abogados, driver. me los cargo. A todos me los cepillo. Me los cepillo. Que me los cepillo. Ya me los cepillo. Gran nivel. No tengo madera y necesito una pala, así que No, necesito es un broma, hacha. te veo, perro. Necesito un hacha. No Te tengo, veo. asqueroso. Mírame. Qué oso, Oye, mírame. asqueroso. Atrás tuyo. Ya tengo hacha. Mírame. Si Sí, no te man, ¿por estuviera qué viendo- tienes una pala de No, hierro? men, Si sepa. todavía no has ido por ese hierro. Mírame. Pues sí, sí. Es que Ujú. comparte pantalla. mentiras. Comparte pantalla porque no. Es mentira. ¿cómo se dice? Voy a ir a talar. Mírame, En un estoy momento no aquí. me muero. Bueno, sí me muero porque Vámonos van a verlo en Pigota directito. del árbol. A ver. No voy a ese salvar de ese que está tipo. detrás del portal. Toma, lo parto. Ya llegué. Bye. Aquí vamos. Ay, pero vamos, ¿por qué estoy vamos. aquí? Continúa. ¿Ves, güey? Espérate, ¿cómo a la 1 selector de servidor? Tienda oficial, a ver. Voy a tratar de quitarle toda la madera y cuando ya la vea, A ver, voy a güey. agarrarle todo. Vamos a ver, güey. A la. Date un momento. Ya estoy. A ver, No tiene. No comprado un rango VIP. corre. Me aparece lleno. Perfecto, lo que necesito. Ahora sí vamos a hacer el segundo piso luego. No me deja entrar. Ya tengo la idea completa, pero ya. Al 3, me dejó entrar al 3. Vamos a ir Ajá. a la casa y vamos a terminarla. Ve a Willy Rex. Aquí al lado Y mío. vamos a construir ya. Sí, en el del 3. Se preguntarán, ¿y por qué tienes tanto y no quieres construir nada? Espérate. Pues porque quiero y no me da miedo. Aunque sea me lamento por decirles eso. Y el conducto me hace Uno. falta de un montón, más el corazón del morro, odio. Al 1, men, al 1. Me hace falta mucho. Como se que solo cada uno que esté aquí. Acaben bastantes, men. Ah, no, sí, tiene razón. Tiene razón. Por eso, Alexa, estoy entrando por el. Y yo voy a Willy Red. Dale al 3, dale a Edward 3. Ya, pumba. Ya puedo coger así. Edward 3.
ya salí, pero no quiero hacer esto porque aquí tengo mi subida, maldita sea, que no quiero que me molesten. Rápido, aquí, rápido, rápido. A ver, Dale ya a tengo Fraga. pollo. Ya empezó. Ay, qué rico mi pollo. Huevo. Rico mi pollito. ¿Ah? Vamos a seguir construyendo. Sí, men, y me quedó muy bonita. A ver, vamos a poner. ¿Sí? Tómala. Sí, ok. Sí, ya estoy entrando. Vamos a poner madera en el inventario. Creo que yo tengo 8 Te huevos. veo. A ver, votación, seleccionar kit. No sé, seleccionar kit. El verde, el verde, el verde. El verde me gusta mucho. Tomen, lo estoy haciendo para que vean que no soy ¿Ya estás mentiroso. el verde? Estoy haciéndolo con todo color a su amor, que obviamente les voy a poner a todo. Sí, ajá. Busca rápido de coger mis materiales. Eso. A ver. Sí, Mándame la eso. Ya está más. Estoy buscando algo. A ver, corre. Estoy buscando donde encontré el generador. Sigue. Está roto. Tómala. Necesito. Tengo carbón vegetal. Dios, me anda. Se me acabó. Voy a talar árboles pero primero me voy a cortar. Que yo no puedo coger. Quiero dormir ya. Ay. Velo acá. No sé. Creo que es. Dios, se me peta. Oh, Dios. Ya me acuesto. No quiero que nada me pase. Ya puse una campfire. Creo que eso lo hice fuera de cámaras, lo de la campfire. Pero necesito carbón vegetal para poner carbón. Federico Samuel Morales Experimentos. Estoy haciendo muchas cosas. Voy a tratar de hacerlo más rápido. Señor, ¿qué le mosque? A ver. Tómala. Lo mato. Me cargo. Me lo cepillé. Vamos a ver aquí. Sigue talando. Voy a hacer bastante del carbón vegetal para poder craftearme muchas cosas. Quiero hacerlo. Ve, hasta sordo mi tío le está hablando. Claro. Es malo. Por Dios, estoy gritando. Ve. Tengo que irme para allá. Tengo que extenderme para allá, o si no. Ve a buscar el La raíz generador de podría agua. Busca el afectar generador de también agua. a lo mejor el camino. Por eso está así. ¡Ay! Me metí al lugar equivocado. Para hacer carbón necesitamos carbón. Oye, ¿cómo se Toma. llama? ¿Te moriste? ¿Dónde está la tienda? Voy a... Espera. Tómala. Oye. Tómala. Tómala. Sí, tengo. Oye. Tapa. ¿Cómo se llama? Se preguntarán por qué lo hice. ¿Por qué hice eso, no? ¿Por qué hice esta jaula aquí adentro? Estorba. Sí, yo sé que estorba. Pero es para tener huevos infinitos y cuando tenga bastantes cubos, bueno, cuando los tenga cubos, poder hacerme un pastel de leche. Un pastel con leche. Diablo, señorita. Así que por eso les digo. Que por eso tengo ¿Ya tienes una pico? fábrica. Ven. No, ya lo compré, men. Sería nada. Vámonos para el centro. Voy a buscar. ¿Qué? ¿Qué haces tú aquí? Ah, pensé que era una llama. Sí, men. Allí está el vendedor, creo. Sí, de vivo, obviamente. Ok, men. Vamos al centro. Tengo semillas ya en el inventario, creo. Sí, tengo sí. No a lo mejor lo utilizo para salir de ahí. Hoy a lo mejor voy ahí.
¿Qué? Sí. A ver, aquí. Entonces, ¿para qué Ok, le dices, ya güey? está. Oro. Estoy en el generador de oro. Ay, su madre, no me salió. Estoy en el puente de Sale, sí, compañero. XD. Que no me va a subir, que no me va a subir. Lo mato. Dime. Sí, tenía el remolacha, me lo dieron en el cofre de un Que viene alguien por mí, alguien viene por mí. Justamente reaparezco en la puerta si me matan, ¿no? Bien. Que me pega, matadlo. Trataré de... Otro lapicero. Colo, ven, hay que venir a Lapicerón. Esperen un Hay que venir a momento, reparar. voy a hacer un pequeño corte. Ojo. Ya he vuelto, muchachos, ya he vuelto. Tengo que ir durante un Lo momentico. veo. Es que este es Voy a... hacer un segundo. ¿Sí? Voy a tapar para poder caminar. Aquí voy a hacer mi habitación, obviamente. Va a ser en este cuarto. Voy a hacer por aquí mi habitación, obviamente. No me quiero caer. Tú andas rateado. No, salte, men. Ahí tengo un letrero que dice bienvenido. ¿Alguien se ha visto aquí no hay quien viva? Pues aquí no hay quien viva, ¿qué? No, Skyward o algo. Luego lo rompo que está a la altura y además esta casa no es muy pro que digamos. Entra Mike. Pero he hecho una casa que es para muchos, una super casa, para muchos de mi canal. Y a ver. Pero, Dios, es que ese hongo me ha estado tocando la moral un poco. Dios, ya he vuelto esto un forest. Sí, un forest of kind. Voy a romper esto. ¿Está saliendo del árbol? En el. A ver, lobby. No me Ay, me parece que salga del árbol, ¿eh? No me había asustado mucho yo. Me dice el lobby en el que estoy en Mindex. A ver, sigo picando. Pues Skyward. Sigo atacando, obviamente. Pero tanto, ¿por qué, men? Sigo talando, sigo talando. Hola. Bienvenido a mi Voy a kiosco. seguir talando. Voy a seguir Una talando. espada de diamante. Creo que tengo más blocos para... ¿Con esto alcanzará? Mira una Sigo, espada de a diamante. ver. Mírala atrás tuyo. Obviamente Dale a la una. voy a ponerme el... Y a las stick. 3. A ver. Sí, bota rápido. Acelérale. Proyectiles que de Creo que era dinamita aquí. por al día. y- Ya he llegado aquí. Es en este lugar donde yo llegué. Rómpete, maldita sea, que te rompas coche. Ese argentino que tuve. A ver, voy a poner el barco aquí, porque cuando yo Vea por los cobres rápido, estamos caiga, no perderé vida, creo. Es una caída muy grande, obviamente. ¿Qué más está? Voy a buscar la Greta, la he pillado. Solo tú, no necesito más, te adoraría lo que no eternidad. Allá que voy. Su madre. 2 horas. Asqueroso, 2 horas. Y tanto por estar tan lejos de hierro, ¿en serio? Qué asco, tío. A lo mejor si pico, me hago una mesa de crafteo, pico. Conseguiría bastante piedra y podría subir. No, tranquilo. De cualquier material subiré allá y conseguiré el hierro, pero primero necesito un Dale, pico huevo, de hierro. dale, Maldita huevo. sea. No los depreme Corre. Sigo rompiendo. No, tú. Te protego. Lo tuve.
arco. Listo. Construye que yo te... Listo. 8 de piedra y 2 de... Revisa que no me vaya a jugar. Yo voy. Estoy haciendo el Sigo rompiendo. que esto no es fácil, ya. Vete. ¿Verdad? Necesito una mesa de crafteo. Caco. Alto. Yo me rompí. Oh my god. Oh my god. Se me ha ocurrido el bug más raro. ¿Dónde está? Estoy disparando. Ya lo veo. Necesito más, te adoraría aunque dure la eternidad. Tómala. Eddie. Sigo rompiendo ¿Con la aquí. cabeza? Cuidado, te tumbó. Voy a agarrar una mesa de crafteo Baja rápido que me revienta. Baja. para poder craftearme un pico de piedra y poder agarrarlo. Ya, maldito. Hierro. La mano una baja rápido. Pero yo voy a subirme a mi peto. Ahora eres Tómala. Es hora de picar el hierro. Sí, ya tenemos hierro. Dios, qué montón de hierro. Nos vamos a hacer de hierro, tío. Vamos a conseguir hierro. ¿Dónde está? Ay, cuidado. Bueno, cuidado. Ya lo vi. Tómala. Ojo, cuidado con la lava. Corre. Aquí hay algo, pero no hay flecha. Sí, Oh, que me la puso encima. Ten cuidado. Se la está poniendo. Ay, ¿cómo salgo aquí? Me preguntarán. Espérate, yo con la lava. No, se me picó el agua. Cuidado. Ah, sí, muchachos, como un típico pro sale de su mina. Tananananan. Porque ahí como tiene telas, le queda como mal escrito. Que No, nos- qué más cosas jugando, ¿no? Bueno, está bien. Ellos, yo soy malo, cuidado. Asiste. Vaya, colócame ahí tu taina. No, mentiras. Hay que ponerlo encima de algo, ¿sabe por qué? Porque no Vaya, por ahí la mosca sensei. Corre. Un papelito para ponerle ahí debajo. Yo lo pedí. Ya queda mi casa, ¿no? Sí, Entonces, corre, revienta. que no me queda mucho tiempo aquí en esta isla. Corre. Vámonos, que nos vienen. Que oso, nos vienen. Sigo derecho a acostarme, asqueroso. 1, 2, 3. Sigue. Corre a mi casa, corre a mi casa. Mira. Ya me viste mi primera baja. Corre. Sí. Tengo hierro, menos mal. Huevos. Me lo he traído. Sí, qué pro soy. Ajá. Qué pro soy, tío. Bueno, Esos no, huevos rápidamente. necesitan luz para crecer, ¿no? Oye, debajo del hueco donde saliste hay un cofre. Esta no es mi operación. Esta es la operación. ¿Cómo? Debajo del Ay, huequito. se me ha petado. Ya tengo carbón vegetal. No podemos atacarlo de la misma forma. Que si el cabello, la ropa, la música, hablamos solos. Esa gente, Tengo 2 hachas. juntos, Tengo 2 hachas de espada. tenemos la verdad. Y la verdad no se esconde. A ver, no tengo comida. Me voy a comer un pan De internet. con café, obviamente. Bien malos, ¿no? Dios, sí salir con Enderpearl, pero dije, si gasto el Enderpearl, ¿con qué voy a salir de End? Eso hice. Romper el silencio. Ay, muy buenos días, mundo. Ya salimos. Todas las verdades se dicen. Eso fue lo que en la calle me Que corre. Quedamos tú y yo. Voy a dejar que ¿Hacemos un PvP en el centro? no me enseñaron. Oye, no más. Vete, pasa a mi lado. Yo me largo. Vi un maldito tridente ahí. Que lo he visto. Que lo he visto, demonios. ¡Corre!
pero lo he conseguido, muchachos. He conseguido lo que he querido. ¿Y qué he querido? Ya saben, muchachos, ustedes, que es lo que quería yo. A lo mejor le pongo... Y ya me quedaban sin él. Y ese día me fui y lo busqué donde la mamá. ¿Qué pepeta? Tío, ¿qué pasa? ¿What? ¿Qué pasa, tío? Vamos, tío. Espérate, pero entonces yo llegué y me vine. Tío, ya he salido. Cuando yo llegué Asqueroso. yo me quedé dormido. Era como las 11 cuando llegué. No tengo nada de tintes, así que no puedo. Como a las 2 de la tarde. Tío, ¿qué está pasando en las Minecraft? Que fue y le hicieron trabajo. ¿Qué está pasando? Él me vio con ese chaleco. Y me dijo, no, José, así no. Oye, si cierran el Discord, sigo hablando. Pero Maya, si en el momento él estaba allá en el centro y él no me estaba utilizando y me llama doña Sandra y me dice que le haga un servicio. Si se puede, ¿no? Corre, me llevo la madera. Tío, Era mío, pero él me dijo que ya no me quería. necesito más de cuero. Ey, tengo más, ajá. Él me dio con ese Sí, tengo todo preparado para todo el canal. Por eso, pero ¿cómo le va a dar rayas si ya están necesitando en la puerta? Voy a hablar con respeto a ver cómo va. A ver. Me voy a hacer un escudo. Ya tengo 8. Qué bien. Voy a ir a ver mis patatas. Ah, no, obviamente no están. ¿Cizallas? ¿Necesito cizallas? Y ya saben que necesito para sobrevivir, ¿no? Tómala. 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 Y tómala. Soy el caballero. Tío, el caballero. ¿Cuánto me carga el escudo? Si tú, así, si a ti como te carga. Bueno, necesito investigar a ver si me sirve. MC, no. MC. Dispara pues, arquerillo. ¿Verdad? Y vos que Asqueroso. no puedes escribir, vos que sos malesto y que te da pereza. Asqueroso, asqueroso. No, asqueroso, me muero, asqueroso. Espérate que ya me estoy resteno. ¿Qué es lo que pasó, tío? Pero que tengo el escudo puesto. ¿No sirve o qué, güey? Agua. Asqueroso. Perro. Sí, no tengo. Asqueroso, me voy a acercar todo lo que tú quieras. Que aldeano con... que parece una bruja, tío. Y a ver... ¿Qué le doy? ¿Qué le doy? Yo también. Pero Maya, y lo otro. Ay, qué pedo. Y Dios. Yo sé, yo no había hablado con él bien de eso. Pero esos 3 días, él a mí me había dado y así con pedido para la gasolina, yo entiendo. Pero pues yo voy, lo busco, me dicen que él está en el centro. Y doña Sandra me dice, vaya, José, ¿está desocupado? Y yo, sí. Y mira atrás tuyo. Y tiene la skin fea. Me lo cargo a punta de saltos, tío. Oye. Mírame aquí arriba. A ver. Mírame aquí arriba, pero. Las cizallas sí, las necesitaba mucho. Y se dirán, ¿para qué tú quieres unas benditas cizallas? Pues sencillo, necesito las cizallas pues para proteger, para tener bastante cosas. Ahí entenderán
En el sentido en el que yo también necesito decoración, ¿no? Sabía que si me salió un trajito con el trapo por la tarde, yo lo hacía. El timba hueca, timba. Otra cosa, Maya. Llevo esto y esto. Ya. No dice timba hueca. Este no es. Yo le dije a él. Este no es. Vamos, es falso. Si él me queda la tarde libre, yo le puedo hacer algún servicio. Vamos a trasquilar la familia de ovejas. Dale al La pandilla ovejera la llamo. Dios, que es una vaca ahí. Vamos a un equipo de. Todos admiran a la vaca y al animal. Hola chicos. Puedes ir a Sandra, ¿no? Sandra, como le dijiste, yo No, voy a métete al Tómala, suelo. tómala, tómala. Solo métete al suelo. Ya entré, Me lo trasquilo. Me lo trasquilo. Me llevo toda su lana. A ver. Que no, la casa seca se llama el papá. Espérate, termina esa partida. Ven que ahí puse bastantes cosas por ellos. Voy a poner en mi casa 2 macetas. Una aquí. Sí, dirán que es muy nuevo, pero esperen lo que voy a hacer. Me hizo falta uno, esperen. Ah, no, está perfecto. Aquí, listo. No, esto es muy caca. Ya. Pero si podemos jugar con él, ¿por qué no jugamos con él? Cierro. Lo cierro. ¡Asqueroso! Lo puse en la pared. Tómala. Qué pro soy construyendo. Ahí no pongo porque ya hay una puerta, ¿no? ¡Tómala! ¿Qué pasa, tío de casa que he construido yo? Dios, qué hambre tengo. ¡No! ¡Qué asco! Ya me tumbaron. Qué hambre tengo, tío. No campes. Campearnos de troll. Ah, verdad. Troll. Pues pillan lo que quiero hacer yo. Olvídate, estoy escribiendo. En el clan de los diamantes nos esforzamos por los diamantes. Y se preguntarán, ¿qué necesitas para más? ¿Qué más necesitas? Pues sí, necesito algo más. Flor blanca no. Flor azul. Solo aparece aleatoriamente. Son flores muy desconocidas. Esperen, ya me voy a sacar más. Voy a sacar más flores. Yo estoy viendo por el grupo No me aquí. dicen cuánto es su aspiración salarial, no le coloco otra vez mismo al Asqueroso, lo hice crecer. Tómala, me la llevo. ¿Ah? Bueno. Sí. Y otra roja, porque obviamente somos con de los diamantes de cualquier lugar. Tío, en serio, todo va a ser rojo. ¿Por qué no me está saliendo muy bien como lo quiero yo? Sí, también me salieron estas. Saben que quiero pintar mi cama, ¿no? Voy a pintarla también de rojo. Ve, pero ¿de qué vamos a ¿Es porque yo soy de la América? servidor? Tómala. A ver. 3 flores. Si solo necesito 2. Y se dirán, ¿para qué tanto? Tómala. ¿Cuánto te sale de la nariz? Lo espero aquí, rápido.
he visto que él, por ejemplo, mantiene conejos encerrados. ¿Quién? Él. Claro, no es que no tiene quien le atienda el negocio y no tiene quien le entrega. Yo también le he dicho a él, le he dicho, vea, es que ya le dije, ¿sabes qué me dijo él? ¿Sabes qué me dijo él? Que la que le mató Estoy esperando a que aparezca. era esta niña. ¿Será que Estoy esperando a que aparezca. ¡Guau, chaval! ¿Qué va Tiene el a oído. pasar? Tiene el oído. Da. Porque yo a él le dije, si usted quiere... Esto, este lugar es ahora de los diamantes. Dale a canal. Esto es ahora del clan de los diamantes. Atrás. Tómala, el clan de los diamantes. Nadie podemos hacer acá. Ay, ya lo había visto. Tengo comida, pero ¡Qué noob! Este es el... no tengo comida. Solo tengo esto. ¡Qué asco, tío! en el Discord. Ah. ¿Tengo ¿Qué? semillas? ¿Qué? Parece un bebé noob, 2 raptors. Yo quiero ser un raptor, pero osito. Espérate que tengo unas potencias. Vamos al esquí. ¡Qué asco, tío! Cago con la tinta azul. Espérate un momento. Estoy viendo a ver qué Sé qué hacer. Tengo lana aún. ¡Qué asco, Pero tío! ¿No tengo más lana? Estoy viendo a ver si es de... Bueno, ¿qué importa? Ah, sí, vamos al esquí. No me va a gustar. Ah, se vio está lleno. Vamos al 3. Ay, ya. Ay. ¿Ya apareció tan rápido? Al Skyward 3, hombre, al Skyward 3. Voy a ver qué tan rápido empiezan sus patatas. Espérate un momento, pues. ¡Qué pasada! ¡Qué pasada, tío! Espérate un momento, a ver. ¡Ya crecieron! ¡Qué guay! Tómala. Tómala. Ya 3, ya aquí. Las voy a plantar pues porque necesito raciones infinitas obviamente para poder sobrevivir ¿Dónde está Eric? sin morir. ¿Dónde está Eric? Ey. Mira, Eric. ¿What? Ah, verdad. Tiene una cosa tan hermosa. Ah, Eric está detrás. Tómala. Eric está... 6, sí. Ahí Voy a donde dice, cocinar. "Oye, Yo, Dios", ven. Le voy a dar. En realidad, ellas, mira, pilla, tío. Ellas no caminan, flotan. En un bloque flotan, tío. Tío, están flotando. Es hacker, es una araña hacker. La mato. No me gustan los hackers. Oye, tú eres hacker. Te cagaste. Oye, a los hackers. Ya me salió. Voy a poner en cada rincón. ¿Me pillan? Tómala. ¿No entran más? ¿Qué importa? No hagas así. Come. ¿Ya estuvieron? Eso luego tendré que poner en voz cuando yo me los haya parteado. Ya, Pero por ahora no. Encontré un mapa Lo lamento, pero tengo que matarlas. Tengo que matar unas pocas. Con unas pocas me refiero a prácticamente todas, pero... tiene ese negocio cerrado, pero En el que estoy, en el Lighthouse. ¿Dónde estás? Estoy aquí, al Lighthouse. ¿Qué onda, muchachos? A dormir. Al verde. Yo necesito viva. Quien no está enamorada se cagó. Ah, entonces, ya sé por qué. Es que Listo. es un Skyward solo. Que les importe mucho. Ahora tengo bastantes hijos. Vale, voy a matarlos a todos. Bien, necesito poquita madera para... Sí, mentira. Va a ser una habitación cortica, pero... El noob. Cuando me miro al espejo, Pero si me dejo igual no sabe jugar nada. sorprende de lo mucho que me asemeja a ti que digo ser que siempre te mantienes lejos y que solo envías cartas
Voy a tratar de talar lo más rápido que pueda para poder, obviamente, ya saben, hacer lo más posible para construir la casa. Necesito terminarla lo más rápido posible, pero necesito mucho para poder construir la pieza. Necesito hacerlo más grande. Obviamente va a tener una bóveda secreta, pero no mejor una bóveda secreta cero. Caca, bóvedas secretas caca. A ver. A ver. Manzano. Lo agarro. ¿Cayó? Lo agarro. Qué bien, tío. Dos manzanas. Tío, tengo el inventario prácticamente pintado ya. Necesito polvo de huesos. Sí, eso sí es muy cierto. Pero me lo gasté todo para conseguir flores. ¡Ey! Que ya creció, tío. Deja que güey. Si nos sacan. Cámara. ¡Ey! Tío, que me dejes agarrar la lana. Maldita oveja, quedó. Necesito. Ya llevo 4. Necesito lana, tío. Yo 4 No me dio lana. Qué asco, tío. Y la maté a propósito. Qué pecado, tío. ¿Por qué la mato, tío? No quería matar. Uy, esto me llegó para una espada de diamante. A ver, ¿a quién voy a matar hoy? ¿Por qué no me deja, tío? ¿Por qué? Tío, ¿por qué no me deja? ¿Cuántos árboles, tío, que puedo hacerme con este bosque ya? ¿Quién me voy a cepillar? ¡Hala, chaval! ¡Ay, me caí! ¡Hala, chi! Oh my god. Hizo mucho. Plan de los diamantes sí que crece muy rápido. Luego me voy a hacer un castillo, voy a rodear esto con un castillo. Pero quisiera hacer más cosas en la casa por ahora. Me voy a craftear primero la madera, tío, que yo no tengo la madera. Asqueroso. Dios, tío, ya tengo lo perfecto para... No, me hacía falta, tío, verdad, me hacía falta casco. Voy a poner a cocinar esto. Voy a empezar allá a construir la pieza yo. ¿Quién quiere hacer team con un pro que ya lleva esmeralda? ¿Dónde encuentro? Yo no encuentro las islas del diamante. Tómala. Chaca. Pero ¿cuáles son las del Espera un diamante? momento. Yo no sé cuáles son las del diamante. Chaca. Chaca. Ya te vi. He hecho los polvos de la magia. Uga chaca. He hecho los polvos. Dios, tío. Amigo, ¿qué? No, el tridente, tío. ¿Ya cayó? ¿Dónde? Ya le he pillado. Le cojo el rollo. Tío, que no me quiere cargar nada, solo la espada, el hacha, esto. O con los hackers, Tío, pero que no me cargan el escudo ni el tridente, tío. Odio los hackers. Me dijeron que con agua se apagaba esto, ¿no? Entonces yo lo apago con agua. Está censurado. Bueno, gente, hasta
hasta aquí el video y espero que te haya gustado. Si te gustó ya sabes cómo apoyar con tu buena manito ahí. Espera un momento que... Ah, sí, like para más. Estoy hablando como de like. Y ya sabes, suscríbete para continuar con la serie. Y el capítulo siguiente a lo Pero yo mejor no sé cómo termino hacer. mi habitación. O lo hago fuera de cámara si tú quieres. Solo dime en los comentarios. Yo lo leeré, el primero que me diga en los comentarios. Le daré lo mejor Con este. que sería ganar su youtuber favorito. Para que yo pueda conseguir con ellos. Y así jamás se acabe la serie. ¡Yee! ¡Viva, viva, viva! Si no saco un tridente y te chuzo, te chuzo, güey. Te moriste, men. Te cojo. Ah, no, ese es Ya de cayó. Eric Phoenix. ¿Ya cayó, tío? Hola, men. ¿Ya cayó? ¿En dónde cayó? Lo ¡Asqueroso! maté, men. Otro Lo maté, güey, por su tridente. isla, men. Tío, ¿dónde están los otros tridentes? Bueno, entonces que veo y espero que Qué te malo gustó. sos. Si te gustó ya sabes cómo apoyar y obviamente tendrás que apoyar tu Oh, canal. Con tu manito arriba, sí, hasta la próxima muchachos. Y espero que te haya gustado este video, ya sabes. Y si quieres salvar a las ovejas más te vale que des likes. Se me O si puso no, la pantalla, se me a lo puso mejor la amanecen pantalla. dormidos para todo el día. Perro, con los ojos vendados. La mato, la mato, la mato, la mato, la mato, la mato. La mato, las mato a todas si no dan likes y se suscriben y dejan su comentario obviamente. Las ovejas deben de estar diciendo Omaewa y yo Mosin. Mira, ¿cómo te encuentras? Le digo a mi padre. Para continuar con la serie Y se próximamente cayó. Y se solamente cayó en películas. para siempre de la paz de la tierra. Miren, ahí viene algo. Vamos a ver el amanecer, tío, que lo quiero ver con una fogatica bien bacana. ¿Y por qué? ¿Y por qué mi? Quiero ver el ¿Y por qué anochecer. mi? ¿Y yo por qué si yo no entiendo nada? Hasta aquí el video y espero que te haya gustado. Hasta la próxima.